And jump in with some prayer. Gio, would you get us started with some prayer? Thank you. We just thank you, Lord God, for this opportunity that you've given us. We thank you for this Thursday night, Lord God. We thank you for Dad's birthday today, Lord God. I pray that you would bless the people who are speaking tonight, Lord God, and that we could receive the word correctly. God. Yes. Amen. Amen. Well, stay here. Come back online. There we go. All right. Good evening, everybody. Selamat malam semuanya. Wow. So our title for this evening is Questioning Jesus. Judul kita pada malam hari ini adalah mempertanyakan Yesus. We chose that name because we kind of want to get you a little bit curious of like, what do we mean questioning Jesus? Kami memilih judul ini karena kami mau kalian sedikit penasaran kenapa apa maksudnya judul ini mempertanyakan Yesus. Which is good. When something is said, a student should want to know, what do you mean? Yang adalah baik karena saat ada sesuatu diperkatakan seorang murid harusnya punya inisiatif untuk mempertanyakan apa artinya. And scripture actually talks about students and teachers quite a bit. Dan ayat-ayat di Alkitab membicarakan tentang murid dan guru itu cukup banyak. Let's take a look at the scripture in Luke. Mari kita lihat ayat di Lukas. This is our main scripture for today. It's Luke chapter 6 verse 40. Ini ayat utama kita untuk malam hari ini ada di Lukas 6 ayat 40. I had AI try to put some Bahasa on my slides, so if it doesn't make sense, it's AI's fault. Saya pakai AI untuk mentranslatekan ayatnya. Jadi kalau misalnya ada yang agak aneh itu AI, salahnya AI. You want me to read Bahasa or you read the English first? So we'll start with the Bahasa. Okay. Seorang murid tidak lebih daripada gurunya, tetapi siapa saja yang telah selesai pendidikannya akan sama dengan gurunya. So Luke 6 verse 40 says, a disciple is not above his teacher, but everyone, when he is fully trained, will be like his teacher. Tonight, I want to talk about the relationship between student and teacher. Malam hari ini saya mau berbicara tentang hubungan antara murid dan guru. Who is our teachers? Siapa guru kita? What does it mean to be alike? Dan apa artinya untuk menjadi seperti guru kita? Why can't you go above? Kenapa kita nggak bisa lebih dari guru kita? Well, let's go ahead and read this. And when we're seeing the teacher, let's imagine Jesus. Jadi mari kita memperdalam ayat ini dan saat kita membayangkan guru, kita lihatnya Yesus. Alright, so a disciple is not above Jesus, but everyone when he is fully trained will be like Jesus. Jadi kalau kita baca ayat ini lagi, seorang murid tidak lebih daripada Yesus, tetapi siapa saja yang telah selesai pendidikannya akan sama dengan Yesus. That's what the word Christian means, is to be Christ-like. Itu sebenarnya arti dari Kristen, yaitu untuk menjadi seperti Kristus. So what does that mean for us as a student who is trying to become like Jesus? Jadi apa maksudnya kita sebagai murid untuk menjadi seperti Yesus? Well, you're not going to be able to create a world out of nothing. Kita mungkin nggak bisa menciptakan sebuah dunia dari kenihilan. So what are some of the things that we can be like Jesus in? Jadi hal-hal apa yang kita bisa menjadi sama seperti Yesus? Tonight, what being like Jesus is not just memorizing everything that he said. Jadi malam hari ini saya mau menunjukkan bahwa menjadi seperti Yesus itu bukan hanya mengingat apa yang dia katakan, but rather applying how he saw it, questioned, and reasoned in the scriptures. Tapi kita mengaplikasikan bagaimana dia mencari, bagaimana dia bertanya, dan bagaimana dia berpikir di dalam Alkitab. As a Christian, I have been studying the things that Jesus has said.
Sebagai seorang Kristen, saya belajar bagi apa yang dikatakan Yesus. A great place to start, honestly, is in Matthew chapter 5. Dan yang paling tempat di mana kita bisa memulai itu yang paling bagus adalah di Matius 5. We call this the Beatitudes or the Sermon on the Mount. Kita menyebut Matius 5 I don't know it's in bahasa. Khotbah di atas bukit. And when I was reading what Jesus said, sometimes he would say something, I was like, well, I don't know where that one comes from. Dan kadang-kadang saat saya membaca apa yang Yesus katakan, saya berpikir, wah, saya nggak tahu itu datang dari mana apa yang dia katakan. What do you mean if somebody slaps you, turn the other cheek? That's pretty weird. Apa maksudnya Yesus saat kamu ditampar pipi kanan kasih pipi kiri? Itu kesannya aneh. Someone takes your cloak, you give them other clothes too? Seseorang mau meminta jubahmu terus kamu kasih bajumu juga? Aren't people who steal just supposed to go to jail? Bukannya orang yang mengambil sesuatu atau mencuri sesuatu udah semestinya masuk penjara? So if we want to understand the things that Jesus taught and how we can be like him, we should start from like a very early place in his life. Jadi saat kita mau belajar bagaimana tentang apa yang dia ajarkan dan bagaimana cara kita menjadi sama seperti dia, kita harus mulai dari awal. This is a scripture about Jesus when he was a child. Jadi ini adalah ayat di mana saat Yesus masih anak-anak. This is Luke chapter 2 verses 46 through 47. Jadi ada di Lukas 2 ayat 46 sampai 47. And as we're reading this, remember that students should desire to be like their teachers, even though they can't be greater than the teacher. Jadi sepanjang kita membaca ayat-ayat ini, kita harus mengingat bahwa seorang murid seharusnya memiliki keinginan untuk menjadi sama seperti gurunya, walaupun tidak bisa lebih dari gurunya. So it says this. Lukas 2 ayat 46 sampai 47. Sesudah 3 hari mereka menemukan dia dalam bait Tuhan. Ia sedang duduk di tengah-tengah para guru agama sambil mendengarkan mereka dan mengajukan pertanyaan-pertanyaan kepada mereka. Semua orang yang mendengar dia sangat heran akan kecerdasannya dan jawaban-jawaban yang diberikannya. Issues with the projector. So it says this in English, sitting among the teachers, listening to them, and asking them questions. And all who heard him were amazed at his understanding and his answers. When we read this story, we kind of picture a very curious boy who's very smart, talking to a bunch of old dudes, kind of like in a library setting. Jadi saat kita membaca cerita ini, kita mungkin membayangkan seorang anak yang sangat punya rasa ingin tahu yang tinggi, dan dia berbicara kepada orang-orang yang tua di sebuah perpustakaan. And it would be so easy to read this as curiosity. Dan sangat mudah untuk menangkap cerita ini sebagai hanya sekedar rasa ingin tahu. I would propose to you today that it's not curiosity. Dan saya mau memberikan kayak opini kalau misalnya ini tuh bukan cuma sekedar rasa ingin tahu dari Yesus. Because in asking his questions, they realized how incredible his understanding and answers were. Karena dalam bagaimana dia bertanya, guru-guru ini menyadari seberapa besar kecerdasannya dari jawaban-jawaban yang diberikannya. So if Jesus showed up for just a couple questions like, oh, I really want to get some insight from you, Mr. Priest. Jadi kalau misalnya Yesus muncul cuman kayak tanya, oh aku ada punya beberapa pertanyaan untuk kamu, hai imam. Those teachers are familiar with questions. Actually, that's like one of their main jobs is to answer the questions of the people. Jadi orang-orang ini, guru-guru agama ini sangat paham betul dengan pertanyaan-pertanyaan karena itu tugas utama mereka untuk menjawab setiap pertanyaan-pertanyaan. Now, the way that this is written for us is in Greek. Dan bagaimana ayat ini ditulis adalah di dalam bahasa Yunani. But I want you to consider Peshat, Remez, Darash, Sod. Tapi sebelum itu saya mau kalian mengingat tentang Peshat, Remez, Darash, dan Sod.
Peshat is the plain reading of a scripture. Peshat itu adalah membaca secara harfiah apa yang tertulis. Often it's symbolized as just being, it is written. Jadi sering dikatakan kalau Yesus yang bilang itu dia suka bilang tertulis atau sudah tertulis. There's remez where Jesus can talk in like a parable and there's like a deeper meaning underneath. Dan kemudian ada remez di mana dalam kasusnya Yesus dia suka berbicara atau mengajar dalam bentuk perumpamaan. But there's a third one called darash, Tapi ada yang ketiga yang disebut darash, which is to ask, to seek, or to search. yang adalah untuk bertanya, mencari, atau menggali. And it is not displayed by us looking at scripture with a bigger magnifying glass. Dan itu bukan kita dapatkan dengan cara melihat ayat Alkitab itu dengan pakai kacamata pembesar. Rather, the way that we fulfill darash is by reading a scripture in light of another scripture found elsewhere in the Word. Tapi bagaimana kita melakukan darash itu dengan membaca ayat dan menghubungkannya ke ayat yang lain yang bisa menjelaskan ayat ini. Meaning this scripture is made clear because of what another scripture said. Artinya ayat ini dijelaskan dan ya dapat dijelaskan karena ada ayat lain yang bisa menjelaskannya. That is to ask. Itulah artinya bertanya. So, when we're reading here and it says that Jesus is asking them questions, Jadi saat kita membaca di sini dikatakan Yesus mengajukan pertanyaan-pertanyaan. they're having a discussion where they're saying, so what about this scripture in light of this scripture? Artinya tuh lebih kayak mereka punya diskusi tentang sebuah ayat, terus mereka tanya gimana kalau misalnya ayat ini dalam hubungannya dengan ayat yang ini. That's much more elevated conversation than, can I play video games on the Sabbath? Jadi kalau diskusinya kayak gitu itu lebih tinggi lagi bahasannya atau diskusinya, bukan sekedar cuman kayak bertanya, oh bisa nggak sih aku main video game kayak gitu. Jesus' questions are an evidence of deep engagement, not ignorance of the answers. Jadi pertanyaan-pertanyaan yang diajukan Yesus itu sebenarnya berasal dari bagaimana dia bisa engage atau menghubungkan setiap ayat, bukan hanya cuman asal-asal bertanya. In this setting, Jesus is not just a curious little boy. Jadi di dalam cerita ini Yesus itu nggak cuman anak laki-laki yang punya rasa ingin tahu tinggi. He is connecting scriptures together. Tapi dia sebenarnya sedang mengkoneksi ayat-ayat. That is why all who heard him were amazed. Itulah kenapa guru-guru di situ sampai terheran-heran saat mendengar pertanyaan-pertanyaannya dia. At his understanding and his answers. Karena mereka menyadari bagaimana dia memahami ayat-ayat Alkitab. Jesus did this at about age 12. Dan Yesus melakukan hal ini saat dia umur 12 tahun. So there's a lot for us to become like our teacher. Jadi ada cukup banyak hal yang harus kita pelajari untuk bisa menjadi sama seperti guru kita. Now, Jesus, when he brought on disciples, not all of them were, 8 years old, 6 years old. Some of them are older. Jadi waktu Yesus memilih murid-muridnya nggak banyak dari mereka yang umurnya 8 tahun atau 11 tahun. Karena banyak yang jauh lebih tua. Jesus gave this advice to his students in Matthew 7 verse 7. Dan di Matius 7 ayat 7 ini adalah saran Yesus atau nasihatnya untuk murid-muridnya. I'll start, I guess, with English. It says, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it'll be open to you. Matius 7 ayat 7. Mintalah maka akan diberikan kepadamu. Carilah maka kamu akan mendapatkan. Ketuklah maka pintu akan dibukakan bagimu. 3 actions are present inside of this verse. Ada 3 aksi yang diberikan yang diberikan oleh Yesus. Ask, seek, knock. Minta, cari, dan ketuk. If we do that, it will be given to us. Kalau kita melakukan ketiga hal ini, apa yang kita minta akan diberikan kepada kita. We will find. Kita akan menemukan.
and things that were closed are revealed to us. Dan sesuatu yang tertutup akan dibukakan untuk kita. Many times in our difficult decisions in our lives, we say, "Oh well, I'm asking God." Banyak masa di mana saat ada kesulitan di dalam hidup kita, kita bisa bilang, oh aku akan bertanya Tuhan. I'm looking to God for answers. Aku mencari jawaban dari Tuhan. That we all agree we should do. Dan kita semua setuju kalau kita memang harus melakukan hal itu. But there is a wide amount of ways that people apply asking God. Tapi ada banyak cara bagaimana orang-orang mengaplikasikan minta Tuhan. If you think asking is just putting the question out there and then waiting for 30 years, that's not how we ask. Kalau misalnya kalian berpikir meminta itu atau bertanya itu kayak kita bertanya kepada Yesus dan kita tunggu jawabannya sampai 30 tahun, bukan kayak gitu cara bertanya atau meminta. If God says something and we forget about it, that's not how we seek. Dan kalau misalnya Tuhan memperkatakan sesuatu dan kita lupa perkataannya Yesus, itu bukan bagaimana caranya kita mencari. If God gives us something we don't understand and then we just leave it be and forget about it, that's not knocking. Dan kalau misalnya Tuhan memberitahukan kita sesuatu, terus kita sebenarnya nggak memahami apa yang Dia katakan, tapi kita nggak mencoba mencari tahu, itu nggak mengetuk. This is what asking looks like. Inilah apa bentuk dari bertanya atau meminta. Pursuing God for an answer. Yaitu mencari Tuhan untuk jawaban. Then when God gives us an answer, it should say, we do not stop asking because we don't have an answer yet. Jadi kita nggak berhenti bertanya kalau misalnya kita belum mendapatkan jawabannya. And if God gives us an answer we don't understand, we don't just leave it be. Dan kalau Tuhan memberikan jawabannya tapi kita nggak mengerti, terus kita nggak bertanya lebih lanjut. We ask God and we knock until God reveals it to us. Kita bertanya kepada Tuhan, meminta kepada Tuhan sampai Dia benar-benar membukakan pengertian itu kepada kita. I'll demonstrate this with the scripture. Saya akan mendemonstrasikannya dengan ayat Alkitab. Luke chapter 8 verse 9. Lukas 8 ayat 9. Jesus is speaking with his disciples. Yesus sedang berbicara kepada murid-muridnya. They're asking him questions and Jesus tells them something that's not very simple. Jadi murid-muridnya ini bertanya kepada Yesus dan Yesus menjawabnya dengan sesuatu yang enggak mudah dimengerti. They don't just stop and say, "Wow, thank you for the parable." Dan mereka nggak bilang kayak, "Oh, makasih atas perumpamaannya." What does verse 9 say? Apa yang dikatakan di ayat 9? Lukas 8 ayat 9, murid-muridnya bertanya kepadanya tentang arti perumpamaan itu. The disciples are asking, what does this parable mean? Murid-muridnya bertanya kepada Yesus, apa sebenarnya arti dari perumpamaan yang Dia katakan? See, everybody heard the parable. Jadi kita bisa lihat di sini, semua orang mendengar perumpamaan itu. I mean, there's people in Greece at this time who don't hear the parable. Mungkin ada orang-orang di Yunani saat itu yang nggak mendengar perumpamaan ini. Being in that spot where Jesus is, everybody hears the parable and they're blessed. Dan ada di tempat di mana Yesus berbicara dan mengatakan perumpamaan ini, semua orang yang mendengar akan terberkati. But the students of Jesus were not okay with just hearing the parable. Tapi murid-murid Yesus nggak cukup hanya untuk mendengar perumpamaan yang Dia katakan. Humbly they're asking Jesus, what do you mean? Tapi dengan rendah hati mereka datangi Yesus dan bertanya, apa arti dari perumpamaan ini? Jesus explains it to them. Dan Yesus menjelaskannya kepada mereka. Anyone who asks, Siapapun yang bertanya, who seeks, yang mencari, who knocks, yang mengetuk, actually doesn't just hear the word of God, but understands what to do with them. Sebenarnya nggak hanya mendengar perkataannya, tapi juga tahu apa yang harus dilakukan. But not everybody got that. Tapi nggak semua orang bisa mendapatkan hal itu. Mark 4 verse 34. Kita buka Markus 4 ayat 34. It says this in English. It says, privately to his own disciples, he explained everything.
Jadi Markus 4 ayat 34 dikatakan, dan tanpa perumpamaan ia tidak berkata-kata kepada mereka, tetapi kepada murid-muridnya ia menguraikan segala sesuatu secara tersendiri. My goodness, isn't that a conversation to stay late for? Wow, bukankah itu sebuah percakapan yang sangat kita idam-idamkan? Imagine having scripture being explained to you by Jesus. Bayangkan di mana Yesus menjelaskan setiap ayat-ayat di Alkitab. Now, you don't know if there was other things he explained that isn't written down here. Dan kita bahkan nggak tahu kalau misalnya ada sesuatu yang dia jelaskan kepada murid-murid yang mungkin nggak tertulis di Alkitab. That is a special conversation. Dan itu adalah percakapan yang sangat spesial. Now, I want you to understand that they received not something new, but actually what was already spoken to be revealed to them. Dan saya mau kita memahami bahwa mereka nggak mendapatkan sesuatu yang baru, tapi sebenarnya mereka mendapatkan sesuatu yang sudah diucapkan, tapi sesuatu itu dibukakan kepada mereka. It's too easy for us to hear something, not understand it, and then just move on. Sangat mudah untuk kita mendengar sesuatu dan kita nggak memahaminya, terus kita cuman melewatinya begitu saja. When the disciples are asking, they're not asking for something new. They're asking for what is already there to be explained to them so that they can receive it. Jadi waktu murid-murid Yesus itu ada bersama-sama dengan dia, mereka nggak bertanya sesuatu, meminta sesuatu yang baru, tapi mereka meminta apa yang udah dijelaskan Yesus itu dibukakan kepada mereka. So why does the teacher speak in parables? Jadi kenapa guru berbicara dalam perumpamaan? Doesn't that get in the way of the students becoming like the teacher? Bukannya itu malah membuat jadi penghalang murid supaya bisa menjadi seperti gurunya? Matthew 13 verses 10 through 11. Matius 13, kita buka Matius 13 ayat 10 sampai 11. Then the disciples came and said to him, "Why do you speak to them in parables?" And he answered them, "To you it has been given to know the secrets of the kingdom of heaven, but to them it has not been given." Kemudian datanglah murid-muridnya dan bertanya kepadanya, "Mengapa engkau berkata-kata kepada mereka dalam perumpamaan?" Jawab Yesus, "Kepadamu diberikan karunia untuk mengetahui rahasia-rahasia kerajaan surga, tetapi kepada mereka tidak." Now that might be a little bit difficult to understand. Mungkin itu sedikit sulit untuk dipahami. What this scripture is saying, Jesus, don't you know what you're saying is kind of confusing? Apa yang sebenarnya sedang dikatakan oleh murid-muridnya ini sebenarnya mereka bertanya, Yesus, tahu nggak sih kalau semua perkataanmu itu sangat memusingkan? Jesus' response is, I know, I'm doing it on purpose. Dan respon Yesus adalah, ya aku tahu dan aku melakukannya secara sengaja. And I've given you exactly what you need to be able to understand it. Dan saya memberimu tepat apa yang kamu butuhkan untuk memahaminya. They don't have it, but you do. Mungkin mereka nggak memilikinya, tapi kamu punya. Meaning that they are the solution for the people who have not received anything. Artinya mereka lah solusi dari mereka, murid-murid Yesus lah solusi dari mereka yang nggak memiliki apa yang murid-muridnya ini punya. Jesus says this also again in John 16 verse 25. Di Yohanes 16 ayat 25, Yesus juga memperkatakan hal yang sedikit sama. Yohanes 16 ayat 25. He says, I have said these things to you in figures of speech. The hour is coming when I will no longer speak to you in figures of speech, but will tell you plainly about the Father. Semuanya ini kukatakan kepadamu dengan kiasan. Akan tiba saatnya aku tidak lagi berkata-kata kepadamu dengan kiasan, tetapi terus terang memberitakan Bapa kepadamu. So why is Jesus speaking in parables? Jadi kenapa Yesus itu berbicara dalam perumpamaan? Is it to weed people out? Apakah untuk menyaring orang? Doesn't this get in the way of the students becoming like the teachers? Bukannya ini menghalangi murid-muridnya jadi bisa sama seperti gurunya? Before Jesus was born, Sebelum Yesus lahir,
The people of God had received the Torah thousands of years before. Orang-orang Tuhan sudah menerima Taurat ribuan tahun sebelumnya. It was very plain. Dan itu sangat jelas dikatakan. It was pashat. Dan itu pesyat. It was simple to understand. Dan sangat mudah untuk dimengerti. And people could not follow the Torah, even though it was very clear on don't sacrifice to idols. Dan bahkan orang-orang itu nggak bisa mengikuti apa yang dikatakan oleh Taurat. Bahkan saat Taurat itu menjelaskannya dengan sangat jelas. Seperti kayak jangan memberikan persembahan kepada berhala. The Torah came to speak to people in pashat. Karena Taurat datang untuk memperkatakan sesuatu dengan pesyat. Jesus said, I am teaching you from Remez, Darash, and Sod. Tapi Yesus berkata, aku akan mengajarimu bagaimana cara memahami firman dengan Remez, Darash, And Sod. dan Sod. Here's an example. Ini contohnya. How many of you have heard about the Sabbath? Seberapa dari kalian yang mendengar kata Sabat? In present times, Jews won't even ride on an elevator because that counts as a little fire. Dan bahkan di zaman sekarang orang Yahudi nggak bakal mau naik lift karena itu terhitung sebagai pekerjaan. Now, when we observe Sabbath, ours is a little bit different than how Jews observe. Dan saat kita melakukan hari Sabat kita mungkin melakukannya sedikit berbeda dengan yang dilakukan oleh orang Yahudi. I read all of the scriptures on the Sabbath. Saya membaca semua ayat yang berbicara tentang hari Sabat. Because Jesus did stuff on the Sabbath, and he doesn't have any proof of why it's a good idea. Karena Yesus melakukan banyak hal di hari Sabat dan dia nggak punya bukti kenapa apa yang dilakukannya itu adalah ide yang bagus. From the Pashat. Dari pesyat. Here's some Pashat verses for you. Ini salah satu ayat pesyat yang akan kita bacakan. Di Keluaran Exodus 20 verses 8 through 11. Keluaran 20 ayat 8 sampai 11. So this is God making the rules simple. There's Keluaran 20 ayat 8 sampai 11. Di sini di mana Tuhan benar-benar ngasih peraturan itu sangat jelas. There's like 612 mitzvahs, but there's like 10 commandments that you should be able to remember. Mungkin ada 600-an hukum-hukum kecil mitzvah, tapi ada 10 perintah Tuhan yang seharusnya kita semua bisa mengingatnya. God says, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work. But on the 7th day is a Sabbath to the Lord your God. On it you shall not do any work. You, your son, your daughter, just in case, your male servant, your female servant, your livestock, obviously whether they're a boy or girl, or the sojourner who is with you within your gates. For in 6 days the Lord made heaven and earth, the sea and all that is in them, and rested on the 7th day. Therefore the Lord blessed the Sabbath day and made it holy. Ingat dan kuduskanlah hari Sabat. 6 hari lamanya engkau akan bekerja dan melakukan segala pekerjaanmu. Tetapi hari ke-7 adalah hari Sabat bagi Tuhan Allahmu. Jangan melakukan pekerjaan apapun, engkau, anakmu laki-laki atau perempuan, hambamu laki-laki atau perempuan, hewanmu ataupun pendatang di dalam kotamu. Sebab 6 hari lamanya Tuhan menjadikan langit dan bumi, laut dan segala isinya, dan ia berhenti pada hari ke-7. Itulah sebabnya Tuhan memberkati hari Sabat dan menguduskannya. God is saying, have a day of rest. Dan Tuhan di sini berkata, beristirahatlah. That feels like it's pretty clear, right? Sangat jelas kan terlihat di ayat ini. Well, there's a situation in Numbers 15 where they got to ask God for a clarification. Tapi ada sebuah situasi di Bilangan 15 di mana mereka harus mengklarifikasikan sesuatu tentang apa yang Tuhan katakan. They're like, what happens if somebody kind of breaks the rule? Mereka bertanya apa yang akan terjadi kalau misalnya ada orang yang melanggarnya. Numbers 15 verses 32 to 36. Ada di Bilangan 15 ayat 32 sampai 36. While the people of Israel were in the wilderness, they found a man gathering sticks on the Sabbath day. And those who found him gathering sticks brought him to Moses and Aaron and to all the congregation.
they put him in custody because it had not been made clear what should be done to him. And the Lord said to Moses, "The man shall be put to death, and all the congregation shall stone him with stones outside the camp." And all the congregation brought him outside the camp and stoned him to death with stones, as the Lord commanded Moses. Bilangan 15 ayat 32 sampai 36. Ketika orang Israel ada di padang gurun, mereka mendapati seorang yang mengumpulkan kayu api pada hari Sabat. Lalu mereka yang mendapati dia sedang mengumpulkan kayu api itu menghadapkan dia kepada Musa, Harun dan segenap umat. Orang itu dimasukkan ke dalam tahanan karena belum ditentukan apa yang harus dilakukan kepadanya. Tuhan pun berfirman kepada Musa, orang itu harus dihukum mati. Segenap umat Israel harus melontari dia dengan batu di luar perkemahan. Lalu segenap umat menggiring dia keluar perkemahan dan melontari dia dengan batu, sehingga ia mati, seperti yang difirmankan Tuhan kepada Musa. Dang, that's an intense way to get some clarity. Wow, itu sangat intens penjelasannya. Guy's out gathering sticks. A couple minutes later, he's getting hit with rocks. Ada orang yang sedang mengumpulkan kayu api di hari Sabat. Beberapa jam kemudian dia harus dilempari batu sampai mati. First of all, how come he can't pick up sticks, but everybody else is allowed to pick up rocks? Jadi pertanyaannya adalah gimana kok bisa dia dihukum mati saat mengambil kayu api, tapi orang lain bisa ngambil batu. If I was sitting there, I'd say, I'm not picking up anything today, guys. Kalau saya ada di situasi itu, saya mungkin bakal bilang, aku nggak mau mengambil apapun hari ini. I'd be like, we do yard work on Friday. None of the sticks are in the yard for the kids to play with. We do what? Yard work. We clean up the yard on Friday. Kita bakal beres-beres bersih-bersih itu hari Jumat aja, nggak ada satupun yang bersih-bersih hari Sabtu. Okay, so if someone picks up sticks, will they die? Jadi kalau misalnya ada orang yang mengambil kayu api di hari Sabat, apakah dia akan mati? Well, that one's pretty clear. Secara jelas tertulis di sini, iya, dia akan mati. What if that applies to laundry too? Gimana kalau misalnya itu diaplikasikan juga dalam mengambil laundry? What if that applies to picking up mattresses to scoot it over for movie time? Gimana kalau misalnya itu juga diaplikasikan kepada mengambil kasur ke ruang tamu supaya kita bisa nonton film? The consequence of this was pretty serious, and the Jews have taken it seriously ever since. Dan konsekuensi dari cerita ini itu sangat serius sampai-sampai orang Yahudi benar-benar menganggap ini serius sampai sekarang. Like, look, we don't play on the edge of the, well, I'm not sure about it. Let me find out. We don't do that. Mereka sampai kita nggak bakal mau coba-coba untuk lihat apa yang bakal terjadi. All right, so gathering on the Sabbath is not a good idea. Jadi mengumpulkan kayu di hari Sabat itu bukan ide yang bagus. Well, here's your teacher. Dan inilah guru kalian. Here's your rabbi. Ini rabi kalian. Matthew 12, starting in verse 1. Matius 12. And the reason why I'm sharing this with you is because I was in the exact same position as the Pharisees saying, you did what? Jadi Matius 12, kita mulai dari ayat 1, dan alasan kenapa saya mau menunjukkan ini kepada kalian, karena saya juga sama seperti orang Farisi di sini yang saat melihat Yesus melakukan sesuatu, saya sampai bertanya, oh, kamu melakukan apa? At that time, Jesus went through the grain fields on the Sabbath, and his disciples were hungry, and they began to pluck heads of grain and to eat. They're gathering. Pada waktu itu, pada hari Sabat, Yesus berjalan melewati ladang gandum. Karena lapar, murid-muridnya mulai memetik bulir gandum dan memakannya. Oh, ini sama aja dengan mengumpulkan sesuatu kan? But when the Pharisees saw it, they said to him, look, Jesus, maybe you're not watching. Your disciples are doing what is not lawful to do on the Sabbath. Melihat itu, berkatalah orang-orang Farisi kepadanya, lihatlah Yesus, murid-muridmu melakukan sesuatu yang tidak diperbolehkan pada hari Sabat. If we want to be like our teacher, look at our teacher's response right here. Kalau kita mau menjadi sama seperti guru kita, lihat apa yang guru kita respon di sini. He said to them, have you not read? Jawabnya kepada mereka, tidakkah kamu baca? Have you not read what David did when he was hungry
and those who were with him, how he entered the house of God and ate the bread of the presence, which was not lawful for him to eat, nor for those who were with him, but only for the priests. Tidakkah kamu baca apa yang dilakukan Daud ketika ia dan orang-orangnya yang menyertainya lapar? Bagaimana ia masuk ke dalam rumah Tuhan dan bagaimana mereka makan roti sajian yang tidak boleh dimakan baik oleh dia maupun oleh mereka yang menyertainya, kecuali oleh imam-imam. Or have you not read in the law how on the Sabbath the priests in the temple profane the Sabbath and are guiltless? I Dan tell you, something greater than the temple is here. And if you had known what this means, I desire mercy and not sacrifice, you would not have condemned the guiltless. For the Son of Man is Lord of the Sabbath. atau tidakkah kamu baca dalam kitab Taurat bahwa pada hari-hari Sabat imam-imam melanggar kekudusan Sabat di dalam bait Tuhan, namun mereka tidak bersalah? Aku berkata kepadamu, di sini ada yang melebihi bait Tuhan. Sekiranya kamu mengerti maksud firman ini, yang ku kehendaki ialah belas kasihan dan bukan persembahan. Tentu kamu tidak menghukum orang yang tidak bersalah, sebab anak manusia adalah Tuan atas hari Sabat. With Satan, Jesus says, it's written. What? It's written. Jadi apa yang sebenarnya Yesus katakan di sini kayak pesyat yang tertulis. He said, is it not written? Is it not written? Is it not written? Karena dia mencoba menjelaskan, bukannya udah tertulis? Bukankah udah tertulis? When Jesus is talking with the Pharisees, he doesn't say, is it not written? Waktu Yesus ngomong ke Farisi, dia nggak bilang, bukankah tidak tertulis? He says here, he says, have you not read? Tapi dia bilang, kamu nggak baca ya? Have you not read? Kamu nggak baca? The Pharisees know it's written. Karena Farisi tahu apa yang tertulis. They know it's written better than we do. Mereka tahu apa yang tertulis lebih daripada yang kita tahu. Now, for you in this room, you would say, oh, well, there's the scriptures that talk about like the preservation of life, and if your animal is hurt, you can help it, and stuff like that. Mungkin untuk kita semua di sini kita bisa bilang, tapi ada kok ayat yang bilang kalau misalnya kita bisa demi menyelamatkan hidup, kita bisa melanggar hari Sabat. I am telling you, those do not exist. I have read all of the scriptures on the Sabbath. It does not say there's any exceptions for the Sabbath in the Older Testament. Tapi saya mau memberitahu kalian, gak ada satupun ayat tentang hari Sabat yang yang punya pengecualian tentang menyelamatkan jiwa. The priests are saying, we've read it. There is no Peshat reference of saying that if this happens, you can do it. Jadi gak ada satupun referensi ayat yang menjelaskan kalau misalnya ini terjadi, kamu bisa melanggar hari Sabat. By the way, this is also the reason why Jesus quotes two scriptures that have nothing to do with the Sabbath. Dan itulah alasan kenapa Yesus mengutip dua ayat yang sebenarnya nggak ada hubungannya sama hari Sabat. The first one is David is hungry, so he eats some bread from the table of showbread. Yang pertama adalah tentang Daud yang lapar dan dia makan roti dari roti sajian. It's not being implied that that happened on a Sunday or a Saturday. Dan itu tidak dijelaskan kalau misalnya hal itu terjadi di hari Sabat. Jesus is saying, on a day, whatever day, there was something that was holy and it was profaned by a man who was doing a holy thing. Jadi Yesus sebenarnya sedang menjelaskan bahwa suatu hari, di hari apapun itu, ada sesuatu yang kudus tidak kuduskan oleh seseorang yang sedang melakukan hal yang kudus. Which, if you know that story, like David is like lying to people and stuff in the situation. It's not very holy. Kalau misalnya kalian tahu cerita ini, Daud sebenarnya sedang berbohong di cerita ini. Jadi nggak terlalu kudus. Jesus is saying it wasn't lawful for David to eat the bread. Nevertheless, David ate that bread. Yesus sedang menjelaskan itu sebenarnya nggak sesuai hukum Daud bisa makan roti itu. Tapi Daud bisa makan roti itu. Then he talks about another scripture. Okay, what we see is the connection between these two. This is another scripture about priests. Dan kalau misalnya kita lihat di sini, dia juga bicara tentang ayat lain yang bicara tentang imam. It says, the Sabbath, the priests in the temple profane the Sabbath. Dikatakan di sini bahkan imam-imam di bait Tuhan itu tidak melanggar kekudusan Sabat.
This is where we have to start connecting scriptures that to us might not feel connected. Disinilah dimana kita harus mulai mengkoneksikan ayat yang menurut kita itu tidak ada koneksinya sama sekali. Jesus is saying, yes, there is a law about a Sabbath. Yesus sedang berbicara, ya memang ada hukum tentang hari Sabat. You're not supposed to do any regular work. Kamu tidak seharusnya melakukan pekerjaan apapun. But the priests still have to offer sacrifices, which is their regular work, every Sabbath. Tapi imam-imam tetap harus melakukan memberikan persembahan yang adalah pekerjaan mereka di hari Sabat. Jesus is saying, I know your conversations. You have discussed what happens when one law conflicts with another. Jadi Yesus sedang menunjukkan adanya diskusi apa yang akan terjadi kalau misalnya sebuah hukum itu bertentangan dengan hukum lain. There's a command that every young boy must be circumcised on the 8th day. Ada perintah kalau misalnya setiap anak laki-laki harus disunat di hari ke-8. You can't do it on the 7th, you can't do it on the 9th. Gak bisa dilakukan di hari ke-7 ataupun di hari ke-9. What happens if that 8th day is a Sabbath? Apa yang terjadi kalau misalnya hari ke-8 itu adalah di hari Sabat? Do you know what they do? Tahu apa yang akan mereka lakukan? They circumcise the boy anyway. Dan mereka akan tetap menyunat anak itu. Jesus was not done. He was very busy that Saturday. Yesus belum selesai. Dia sangat sibuk di hari Sabat ini. The next verse, Jesus went on from there and entered there, which that's not the right there. And then a man was there with a withered hand. And they asked him, who's they? Is it lawful to heal on the Sabbath, Jesus? Since you're already gathering on the Sabbath, Jesus? So that they might accuse him. Setelah pergi dari sana, Yesus masuk ke rumah ibadat mereka. Di situ ada seorang yang tangannya mati sebelah. Untuk dapat menuntut Yesus, mereka bertanya kepadanya, boleh menyembuhkan orang pada hari Sabat? Kamu juga tadi ngumpulin makanan di hari Sabat? Jesus is about to show extreme mastery of the scripture. Dan Yesus sedang akan menunjukkan extreme mastery. Like he expert. Menunjukkan keahliannya dalam memahami Alkitab. Because remember, he's being asked a trick question because they're trying to accuse him. Karena ingat dia sedang diberikan pertanyaan tricky karena mereka mau menjatuhkan dia. Jesus said to them, which one of you Pharisees, who has his one sheep, it falls into a pit on a Sabbath, will not take hold of it and lift it out? Yesus berkata kepada mereka, jika seorang dari antara kamu, hai Farisi, mempunyai seekor domba dan domba itu terjatuh ke dalam lubang pada hari Sabat, tidakkah ia akan mengambilnya dan mengeluarkannya? Now, most of us who have tried to apply living according to a Sabbath have discussed what constitutes an ox falling into a pit. Constitute? What qualifies? Dan kebanyakan dari kita yang sedang berdiskusi tentang hari Sabat, kita berbicara tentang apa yang mengkualifikasikan seekor sapi jatuh ke dalam kubangan atau jatuh ke dalam lubang. I found out that is nowhere in the Older Testament. Dan saya menyadari kalau ini nggak ada sama sekali di Perjanjian Lama. We say that today because Jesus said that as a response. Kita membicarakan ayat itu hari ini karena Yesus yang memberikannya pada kita. Now, someone who is trying to preserve the integrity of the word would say, whoa, sound like you're adding a little bit there. Mungkin seseorang yang mendengar hal ini, yang mencoba untuk menjaga keaslian hukum Taurat, mereka bakal bilang, oh kamu menambahi sesuatu. Jesus is interpreting at like 8 levels right now. Yesus sedang mentafsirkan dalam level ke-8 sekarang. He immediately hits them with a Calvé Comer. Dia memukul mereka dengan Calvé Comer. Of how much more value is a man than a sheep? Bukankah manusia jauh lebih berharga daripada domba? So it is lawful to do good on the Sabbath. Karena itu boleh berbuat baik pada hari Sabat. They're saying, Jesus, where do you get the justification to do these things on a day that is so dangerous? Mereka sedang bertanya, Yesus, dari mana kamu dapat
justifikasi untuk melakukan hal ini di hari yang sangat berbahaya ini. Jesus' response is, David ate bread, Responnya Yesus, dia bilang, oh Daud makan roti sajian. priests still perform their function on Sabbath days. Dan imam-imam tetap melakukan pekerjaannya di hari Sabat. If a sheep fell in a pit, you would save its life. Dan kalau dombamu jatuh ke dalam lubang, kamu akan menyelamatkannya. People are supposed to be worth more than sheep. Dan manusia harusnya lebih berharga daripada domba. And then Jesus kind of wraps this up with, I tell you, it is lawful to do good on the Sabbath. Dan akhirnya Yesus kasih kesimpulan kepada mereka, adalah hukumnya untuk berbuat baik di hari Sabat. Anybody would raise their hand at that point and say, can you clarify what constitutes as good on the Sabbath? Because it sounds like you just opened up a big old thing of things that we can now do on a Sabbath. Dan mungkin banyak orang yang bakal angkat tangan dan nanya, bisa klarifikasi apa yang termaksud dalam melakukan berbuat baik pada hari Sabat? Karena berbuat baik itu kan konteksnya luas. Jesus said to the man, stretch out your hand. The man stretched it out and it was restored, healthy like the other. But the Pharisees went out and conspired against him. How many and how great a loss they might destroy him. Lalu kata Yesus kepada orang itu, ulurkanlah tanganmu. Orang itu pun mengulurkannya, maka pulihlah tangannya itu dan menjadi sehat seperti tangannya yang lain. Lalu keluarlah orang-orang Farisi itu dan membuat rencana untuk membunuh dia. Jesus allows his disciples to gather up grain on a Sabbath. Yesus mengizinkan murid-muridnya untuk mengumpulkan bulir-bulir di hari Sabat. They weren't about to die, they were just hungry. Mereka sebenarnya mereka nggak hampir mati, mereka cuma lapar. Jesus was around for quite a few years. He could have healed the guy on Monday or Sunday. Yesus ada di tempat ini nggak cuma hari ini aja, dia bisa aja menyembuhkan laki-laki ini di hari sebelumnya, di hari Senin mungkin. Jesus is quoting law, prophets, and writing using Hosea 6:6. For I desire love and not sacrifice, the knowledge of God rather than burnt offerings. Dan bahkan Yesus di sini mengquote hukum, nubuatan dan juga tulisan, di mana dia mengquote Hosea 6 ayat 6 yang dikatakan yang kuhendaki ialah belas kasihan dan bukan persembahan. Jesus hit them with a mastery of interpretations. Jadi Yesus benar-benar menunjukkan kepada mereka keahliannya dalam menginterpretasikan ayat Alkitab. But nothing he used there was peshat. Gak ada satupun yang dia gunakan itu sebenarnya peshat. And because it wasn't just so obvious, it went over the priests' heads and they leave frustrated. Dan karena itu gak terlihat dengan jelas, itu lewat begitu saja di kepala orang Farisi, makanya mereka tuh sangat frustasi kepada Yesus. Do you know what was a big part of Jesus' ministry? Tahu apa yang bagian terbesar dari pelayanannya Yesus? That if you just stay in the peshat, you only follow the rules. Kalau misalnya kita hanya ada di peshat aja, kita cuma ikutin aturan. But if you use the other systems of interpretation, you can understand what is God's heart behind just the words that are said. Tapi kalau misalnya kita bisa menggunakan peshat, remes, deres, dan sod, kita itu bisa memahami hati Tuhan di balik dari aturan yang dia buat. Hosea is not saying don't offer a sacrifice. Hosea nggak berkata jangan memberikan persembahan. Hosea is just saying if you bring a sacrifice to follow the rule, you missed it. Tapi Hosea menunjukkan kalau misalnya kamu cuma bawa persembahan cuma karena itu aturannya, wah berarti kamu menyia-nyiakan hal itu. Jesus is poking these Pharisees' buttons. Jadi Yesus itu sedang kayak membuat orang Farisi ini jengkel. And when I read this, I was asking questions too. Dan saat saya baca hal ini, saya juga bertanya banyak pertanyaan. I sought understanding. Tapi saya mencari pemahaman. Knocking until it's like, Jesus, why did you respond not just quoting a scripture? Because there's actually no scriptural foundation for that. Dan saya terus mengetuk karena saya mau tahu, Yesus kenapa kamu meresponnya ini dengan ayat-ayat seperti ini? This entire interaction that Jesus has can be summarized in one sentence. Jadi semua interaksi yang Yesus
alami di pasal ini itu bisa disimpulkan dalam satu kalimat. If you understood the heart of God Kalau kalian memahami hati Tuhan, and not just what He said, nggak hanya apa yang Dia katakan, then you wouldn't be afraid of disobeying. maka kamu tidak akan takut untuk melanggar. You would be free to obey on the Sabbath like your teacher. Tapi kalian bisa bebas untuk taat di hari Sabat sama seperti guru kalian. Jesus didn't break the law. Yesus tidak melanggar hukum, He was doing something called fulfilling it. tapi Dia melakukan sesuatu yang disebut sebagai menggenapi. Which is different than just trying not to disobey. Yang beda artinya dengan mencoba untuk tidak taat. Jesus hardly ever used peshat. Yesus jarang banget menggunakan peshat. And at this point in my life, I know quite a few scriptures. Dan dalam poin hidup saya saat ini, saya tahu banyak ayat. And so when I read things that Jesus says very plainly, it's like rough against me a little bit. I'm like, whoa, where'd you get that from? Jadi Jesus? saat saya baca apa yang Yesus katakan itu, kadang-kadang saya seperti dipukul karena saya nggak tahu dari mana Dia mendapatkan hal itu. But if you understand that Jesus wasn't just speaking plainly, Tapi kalau misalnya kita memahami, Yesus itu sebenarnya nggak cuman berbicara secara harfiah, He says He's fulfilling scripture. tapi dikatakan Dia menggenapi firman Tuhan. Which is to take these scriptures that don't seem how they're related and say, this is the heart of the Father that you've been missing every time you've been memorizing it. Yang adalah dengan mengambil dua ayat yang kelihatannya nggak ada koneksinya sama sekali, tapi Dia menggabungkannya dan dengan menunjukkan inilah hati Tuhan di balik itu yang kamu sering lewati. Often He spoke to them in parables, Sering Dia berbicara dalam perumpamaan, which is actually the easiest way to convey this to them. yang sebenarnya adalah cara termudah untuk Dia bisa menjelaskan hati Tuhan kepada orang-orang. Because if He was telling you it was plain, you would just memorize it. Karena kalau misalnya Dia menjelaskannya dengan secara harfiah, mungkin kalian cuma menghafal. If you're like ever so slightly intelligent, you know Jesus isn't talking just about seeds and plants. Kalau misalnya kita cukup pintar, kita pasti tahu Dia nggak cuma bicara tentang And it actually benar-benar tanaman. it activates something inside of you saying there's got to be more than what was just said because I don't feel like I learned anything. Tapi pasti ada sesuatu dalam hati kita yang bilang, pasti ini sesuatu yang lebih dalam lagi dari yang cuma dikatakan. Jesus was actually opening people's minds beyond the text. Karena Yesus sedang mencoba untuk membuka pikiran orang-orang melebihi dari apa yang Dia katakan. He demonstrated also to His disciples of how what He did not violate the entirety of Scripture, but rather Scripture confirmed the halakha that Jesus was showing them how to live. Tapi Yesus juga menunjukkan kepada murid-muridnya bagaimana apa yang Dia lakukan itu sebenarnya tidak bertentangan terhadap hukum, tapi sebenarnya hukum malah mengkonfirmasi apa yang Dia lakukan itu sejalan dengan jalan hukum. Now maybe we don't feel qualified to derash the way Jesus derashed. Mungkin kita nggak merasa punya kualifikasi untuk melakukan derash seperti yang Yesus lakukan. Jesus said, even greater things than these you'll do. Tapi Yesus bilang bahkan sesuatu yang lebih besar dari hal ini kamu akan lakukan. Which leads us to the sod. Yang artinya menuntun kita ke sod. These are the secrets of the kingdom. Ini adalah rahasia kerajaan. No matter how many scriptures you highlight and try to connect, it wouldn't click for you. Gak peduli seberapa banyak ayat Alkitab yang kita highlight dan kita koneksi, itu gak akan muncul di kepala kita. That comes directly from the king. Tapi sod itu datang langsung dari Tuhan. Jesus said, who do you say that I am? Yesus bertanya, menurut kamu siapa aku? Peter replies, you are the Christ. Dan Petrus menjawab, kamu Kristus. Jesus says, blessed are you, Simon Peter, because this was not revealed to you by flesh and blood. Dan Yesus bilang, diberkatilah kamu karena itu bukan diungkapkan oleh darah dan daging. If the secrets of the kingdom have been promised to us, Kalau misalnya rahasia kerajaan itu dijanjikan kepada kita, then surely we should feel as comfortable as our teachers in walking through Peshat, Remez, Darash, and into the secrets God has revealed. dan pastinya harusnya itu membuat kita lebih
percaya diri untuk berjalan di dalam pesyat, dalam remes dan darash yang Tuhan tunjukkan. Not only did Jesus do that, he also used kave komers. Dan gak hanya hal itu, Yesus juga melakukan menunjukkan tentang kalve komar. When I heard what Jesus was saying in the first chapter 5 through chapter 8 of Matthew, Waktu saya membaca apa yang Yesus katakan di Matius 5 sampai 8, there was so many things that I was like, I agree with him because he's my teacher. But I don't know if I agree with that. That's kind of hard for me to process. banyak hal yang saya bilang, saya setuju sama dia karena dia itu guru saya, tapi ada juga beberapa yang saya tidak setuju. Because there's two people in the audience. Karena ada dua jenis orang di dalam yang mendengarkan. There's students hearing these things, and then there's Pharisees hearing these things. Ada murid yang mendengarkan hal-hal ini dan juga ada Farisi yang mendengarkan. The Pharisees say, I'm going to stick to what it just says. Dan Farisi akan bilang, aku akan cuman berpatokan sama apa yang sudah dikatakan atau yang sudah tertulis. I know what it says. Aku tahu apa yang sudah tertulis. I know the pashat. If you pick up sticks, you die. Dan aku tahu kalau misalnya kamu ngambil kayu api, kamu mati. But then there is also the disciple. Tapi ada juga murid. The disciple hears the exact same words Murid itu mendengar perkataan yang sama and knocks, dan mereka mengetuk. asks, Mereka bertanya and he receives, dan mereka menerima. saying, how did you come to that conclusion? Like, it does make sense that we should do good things on the Sabbath, but I wouldn't be comfortable of taking that chance. Dan mereka bertanya, gimana caranya kau bisa mendapatkan kesimpulan seperti itu? Memang masuk akal kita berbuat baik di hari Sabat, tapi aku nggak bakal punya inisiatif untuk bisa secara confident bilang itu di hari Sabat. If we do that, we receive the secrets of the kingdom. Kalau kita melakukan ketiga hal itu, bertanya, mencari, dan mengetuk, kita akan mendapatkan sesuatu. We ask, we derash, and God provides the answer. Kita mencari, kita derash, dan Tuhan akan menunjukkan sesuatu. The things that God has hinted at, we actually catch, and it doesn't just go past us. Sesuatu every week. yang Tuhan cuman kasih clue aja, kita sebenarnya bisa dapatkan dan gak hanya sekedar lewat di telinga kita. So that when we read the Word of God, we're not like the Pharisees. Jadi kita bisa tidak jadi seperti orang Farisi yang saat kita membaca firman Tuhan. But instead, we're a disciple. Tapi kita menjadi sama seperti murid. Everyone, when he is fully trained, will be like his teacher. Lukas 6 ayat 40. Barang siapa yang tamat pelajarannya akan sama dengan gurunya. How did Jesus tell them to baptize? Bagaimana Yesus mengajari mereka untuk membaptis? He said, baptize in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Dia bilang baptislah mereka dengan dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. In the book of Acts, how do they baptize? Di dalam kisah para rasul, bagaimana mereka membaptis? Who knows? I'll tell you. They just say, in the name of Jesus. Dan mereka cuma bilang di dalam nama Yesus. How could they possibly violate the pashat? Gimana caranya mereka bisa melanggar pesyat? When you're actually a student who becomes like his teacher, you're not trapped by just the words that are spoken. You understand the heart behind it, and you can walk in absolute freedom. Jadi saat kamu adalah seorang murid yang mau seperti gurunya, kamu bisa can you repeat it again? It's too long. When we become like our teacher, Saat kita menjadi seperti guru kita, we're not trapped by just the quotes. kita nggak akan terperangkap cuman dari apa yang dikutip atau apa yang tertulis. We catch a glimpse of the heart behind it, Kita bisa menangkap hati Tuhan di balik itu. and we act on that. Dan itulah yang kita lakukan. You know who Jesus' teacher is? Tahu siapa gurunya Yesus? It's very clear that he's referring to the Torah as his teacher. Sangat jelas bahwa dia sebenarnya merujuk kepada Taurat sebagai gurunya. He does not elevate himself above the word that was written. Dia tidak meninggikan dirinya di atas hukum Taurat. And any of you are scholars who know Jesus is the word. Dan setiap dari kita tahu kalau misalnya Yesuslah
firman itu. That way, everything Jesus did, he actually never violated the scripture. He fulfilled it. Jadi dengan cara itu, setiap hal yang Yesus lakukan, dia tidak pernah melanggar hukum, tapi sebenarnya menggenapi hukum. Jesus is calling us to do the same thing. Dan Yesus memanggil kita untuk melakukan hal yang sama. You're not worried about being stoned on a Sabbath if you know what you're supposed to be doing. Kalian tidak akan khawatir akan dirajami batu di hari Sabat karena kalian tahu apa yang harus kalian lakukan. You don't feel stressed during a Sunday service where it feels like the message was a little bit too big for you the first time. Dan kita nggak akan merasa stres di hari Minggu saat kita merasa firman Tuhan atau khotbah Minggu itu kayak terlalu sulit untuk dimengerti. All of my life, I have thought that the Peshat was the most safe. Sepanjang hidup saya berpikir bahwa Peshat itu yang paling aman. I have recently learned that it is also one of the most dangerous. Tapi saya belakangan ini juga belajar kalau misalnya itu ternyata salah satu yang paling bahaya. If we want to be like our teacher, Kalau kita mau seperti guru kita, our lives are not about just memorizing scripture. hidup kita nggak hanya tentang menghafal ayat Alkitab. It's seeking, asking, knocking. Lord, what is your intent behind this? Tapi mencari, bertanya dan terus mengetuk dan bertanya kepada Tuhan apa sebenarnya intensi Tuhan atau tujuan Tuhan dalam perkataannya. I am going from questioning everything Jesus says Saya memulai hal ini dari mempertanyakan setiap hal yang Yesus katakan to realizing that Jesus was the one asking questions. untuk menyadari bahwa Yesuslah sebenarnya yang mempertanyakan sesuatu. If Jesus says it, he's right. Karena kalau Yesus yang katakan, dia benar. But I want to know, how did you come up with that one, Jesus? Tapi saya mau tahu gimana caranya kok Tuhan Yesus itu bisa mendapatkan kesimpulan seperti itu. That cultivates a different kind of heart. Dan itu cultivate, I don't know. That raises up. Itu menumbuhkan sesuatu yang berbeda untuk bisa sampai ke situ. So that's it for tonight. Jadi itulah pengajaran hari ini. We'll go ahead and pray. Kita berdoa.